يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан 156-нчы дарсгъа гелдик. نظافة جسمه وطيب ريحه صلى الله عليه وسلم. Нечик чархы таза болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Нечик арив ийис геле болгъан. Гьали гелейик чархына ва ийисине. Гьатта тери, терлеген тери ва оьзю, ونزاهته عن الأقذار, бары да шу чирик затлардан таза бола болгъан. وعورات الجسد, чархны авратларындан. Огъар айта, чархны айыпларына авратлары деп къойгъан. Гьали шу адам авратын яшырагъан йимик, чархында айып бар буса, шону да яшырма къарай чы дагъы. Шу саялы. فكان قد خصه الله تعالى في ذلك. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа хас этген بخصائص, алай хас затлар булан, لم توجد في غيره, биревде де болмагъан затлар. Не болгъан экен, къарагъыз. ثم أتمها, сонг ону тамам этген, بنظافة الشرع, шариатны тазаламакълыгъы булан. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар айта: بني الدين على النظافة. Дин тизилген, бизин динибиз къурулгъан тазалыкъ булан, динибиз тазалыкъ булан къурулгъан. وقال, Анас айта: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا. Мен бир де арив ийис гелеген затланы бирин де ийислемедим. أطيب من ريح رسول الله. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламдан гелеген ийисден дей. Шончакъы да арив ийис геле болгъан. Гьатта ийислени сепмесе де, къырыйында олтургъан адам шу Пайхаммардан бир арив ийисни биле болгъан. وعن جابر بن سمرة أنه عليه الصلاة والسلام. Жабир хабарлай, Пайхаммар алайгьиссалам مسح خده, оьзюню яягъын сыйпагъан эди. Шу ишеген эди къолун. قال: فوجدت ليده بردا وريحا. Шо къолу тийген заманда бир арив салкъын тийди дей. Ва ийиси бар эди. كأنما أخرجها من جونة عطار. Бир де башгъа тюгюл, арив ийислер бар затгъа къолун чомуп чыгъарып, бетине сюртсе, ишесе, нечик арив ийис бола буса, шолай ийис къалды бетимде дей. قال غيره: مسها بطيب أو لم يمسها дей. Арив ийис булан къолуна сюртсе де, сюртмесе де, арив ийис геле дей. يصافح المصافح, бирев къолун алса, فيظل يومها يجد ريحها, сав гюн ийис таймай эди шо къолундан дей. ويضع يده على رأس الصبي, бир яшны къолундан башына тийсе деп айта. فيعرف من بين الصبيان بريحها. Яшланы арасында шо яшны ийислеп, шогъар Пайхаммар алайгьиссалам тийген деп биле болгъансан дей. Шончакъы да ийиси къала болгъан. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, насип этсин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ийисин тапмагъа бу дюньяда ва ахыратда. Бухари риваят эте في التاريخ الكبير عن جابر: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси, يمر في طريق, бир ёлдан юрюп гетсе, فيتبعه أحد, артындан тюшген адам, إلا عرف أنه سلكه من طيبه, шо ёлдан Пайхаммар гетгенин биле болгъан деп айта. Шо ийис булан артындан тюзелип бола болгъан юрюп. Шончакъы да арив ийис къала болгъан артындан. Англашылдымы? Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлунда юрюмеге бизге тавфикъ берсин, насип этсин, я Аллагь. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ийисин билип юрюген адамлар йимик. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.